Hello guys, jotono no phung kaham. Haino hai lamsok phiro ani kwtal video o, hwnkhe tabuk wngkha ang khe phung aisiri siri bachaui nai. Tini datino bachakha, 4ta rogo no bachakha na ayang bati bokna bagwi kwrwi jaba tang khaina ba, borok mane amnung thusasa hinwi datino bachaui ang tabuk bati bogwi tongo. Rang rok, puisa rok yago khoksa phano kwrwi hinkhe ba tai tamo khaina ba je kisa misa manmani omono no ang bati rok bogwi tongo, haikhe phano rang kisa phada phaino hinwi nai. Hwnkhe bo bachai sini tabuk ang bati bo boknai mamwi bo songnai. Watwi bangkha tini le. Obo da nokhlani da naila, waisa twi kuplung wngwi thangkha. Oro bo twi yachakmani bo wng thangkha. Oro bo twi yachagwi rimani bo wngwi thangkha balti. Kisa watwi bangkha. Oro tei marung suka twi pom pom ma. Nokhlani da dang se. Twi pura kuplung. Pura bo yang twi kuplung naila. Tin rok pura sibaikha. Kwpla hwnkhe bachai khaimani. O hai bachai khaima tin hamya bai khaio. Kwpla ba o kwpla nukhung kwpla. O baltingo twi boroni kwlai tong naigwi. Abo da. Abo bachai khaimani tin kwpla rok bai se bachai khaio hwnkhe. Nungo tin tonmani ta amtwi khe khlaiwi. Tin tan si thangbaikha. Amtwi twi ma amtwi tongkha. O kwrwi hima bo, ai kisani kok ya, naila bo kisa pata nok rok. Rang tong kha tin kaham se pai ri mankha oro. Rang kwrwi hima bai ko kwpla rok se amtwi khe ha ma tongwi tong. Watwi phai khe chini nok pura sitra wngwi tong naila nok ni jata. Bui khe obono nok se hinglak. Buini o oko barinda musuk tonmani rok se hamano omoni slai. Oro se ma tongo chwng le. Yang mama khe watwi nugwi tamni uanajak kha kung chamaliya. Mama yang nahala, nwng watwi nukha. O kajol bo le to patang thangbai kha mama. Ma watwi je nukho. Ui balting o naharo balting no. Ui o balting no. O balting no mang mwlang mwlang chai naha tongkha. Watwi tini le watwi bangkha je phungni simi phaimani. Nokho gurum gurum phereng rok kogwi rinani phone rok twi tei yang khle. Mami yang nahala. Nahala bo watwi no mang naha tong suo pura. Aya, bwkhwnai ta sotoni mama. Bwkhwnai ta sotoni. Bwkhwnai mang khuyo, hainse bwkhwnai kogwi tongo, bwkhwnai yarang sabaimani. Bwkhwnai bo siprok porok khaljakya, khal phano se rokoi tongmani bwkhwnai siprok porok wng thangkha ta. Tabuk se rokomani, thuwi tongmani sisao bono muthuri tonma se. Current bo kwrwi je phungni 4ta rok simi current thangmani do, ang 3ta tin bachaka bati bongno nango hinwi. Hwnkhe bono naini kiri bwla, hwnkhe bini babu tongsasak hinwi bati bogwi naraknani hinwi. Oko 4ta o no bachakha ang. Omo se o bati bokma bo adang madang wng tongkha tabuk khe. Naini kwrwi. Sadi mama. Babu. Naini kwrwi hwnkhe ba tei tamo khai chao. Odek modek khe bokmani amtwi kheno ma tong tongkha. Hwnkhe bono muthuri rwkha. Muthuri rwma se andra gundra hwnkhe bo aswk tongthaiya. Phataro mang tongna hwnwi hwnkhe phataro bo watwi se wai tongo hwnkhe ba bono bono tongna ba. Hwnkhe o pherang kokma se gudung gudung khe pherang kogo. Amo se thusu thuliya. Pherang dam dam kokha hwnkhe ba twi manjakya tabuk bo. Bo mang se tangnani. O bwkhwnai bo siprok porok wngsuko. Watwi da nukha nwng mama. Kajol bo miya je phulwi rwma se hwnkhe ba leta pata wngwi tongkha ta. Watwi bangkha hai se. Ang khe watwi rok bo aswk phairina muchungya do, nobar kirio ang. Nobar no hwnkha hwnkhe kirijago. Bini babu tei kirijago o ma, bo watwi wakha khe horo watwi waiya diba. Hwnkha hwnkhe sosa sinai. Oko nok rok bainai sipo tam, belai nobar hai khe hwnkhe kirijago bo teibo. Ani sai phano ang khe watwi phaikha hwnkhe muktwi rok phaio. thanda wng thangya diba, ang mwktwi phaio ta, ang bo hwnkha hinkhe jolijago. Kirijago, no ba. Hello, hello. Kajol si le to patang tor khali mama. Kajol phuliya rok tonkha hinkhe bo bini babu phuli di, phuli di hinwi hino. Kajol kwrwi hinkhe bo mwchang jakya phu bono. Oko kungla langjak phu. Amtwi hinwi kajol phu phuli mai rwo ang. Nwng mai de am hwnmangkha mama. Nokha gurung gurung no ran kok kaham khe buda buji bujiya. Hwnkha hwnkhe haphano ang khe sai tongo norok ani kok khorang khe da khwnano sido yang o watwi ni keleng keleng twi kwlaimani khorang rok. Oi! Dukhuja! Ulang kwchajak! Naini kwrwi hwnmano aswk kosto ma. Bwskango mwnai song, mwnai bo tongphaikha, sapta kaisa lai tongphaikha. 9 din rok tonglangkhana. 9 din rok tonglangkhana bo, 9 din rok hwnna se rwngya, 9 din rok hwn tong. Hwnkhe abo khe thang paikha. Bono phataro ma se ma tono, andro gundra nok bisingo khe tongna se naiya bo. Aram nangjakya wngna hwnkhe. Ayu, o ma motom bo sujakna nailiya bo tabuk khe. Ma. Aya, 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 motom suliya ko mama, tom hwnliya. Tom hwnliya. Papa la papa mama. Papa la. Papa khe mama papa. Bo, ako papa, papa rok mang hwno do. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe dada rok hwno. Dada, dada rok hwntru. Bini dada songno ta. Daily nuk tongma bagwi da sido. Hwnkhe ang nokno hai hai sana muchung phuru. Ani video no nai tongkha hwnkhe subscribe khaidi, tai like bo khaidi, share bo khaidi, tai kaham hamya comment bo khaidi. Ang aswk kok rok to sana rwngya. Haino ko puila start khaigra ma ba vlog khaima rok ba aswk kok rok kaham khe sana rwngya. Ta. Hwnkhe obono ang nwng sana muchungo kok rok sana rwngya hwnkha hwnkhe bahai khe kok sanai, bahai khe video khlainai, bwtwi khe vlog khaina nang, am norok comment khlai sadi. Hwnkha hwnkhe ang try khainai norok sama hinkhe no vlog rok khainani hwnkhe norok bisi tamo vlog mane tam video tubukha hwnkhe naithokjak comment khai sadi. Hwnkhe tai subscribe bo khlaidi. Aswk video khlai maya chwrai gwnang ba, taisa bo lumkha. Bwskango lummani tangno obo first first watwi phaima bagwi de ang bo kongrai wngbo kub kuchukha. Hwnkhe wngko mama bo lumwi doctor rogo ma twlangkha bono khe. Doctor o twlangwi bithi rok chariwi ko tabuk khe hamkha do. Bo aswk bithi rok bo chana naiya ta, thailok chaya kwpao. Thailok aswk chaya jat se omo kwpanai jat. Hwnkhe bo bo kisa kisa kuchugwi tongkha, kongrai bo wngkha. Damno mogwi tongkha. Hwnkhe Omo aswk chwrai gwnang ba video khlai maya. Tini rwnani, oko khwna rwnani video upload khainani hwnkha khe khlai maya wng thango, video edit khai maya. Hwnkhe taisa saichung bwla ang le, hwnkhe bo thuchini rok se, ang mama thuchini se video bai edit ma khaio. Hwnkhe jephuru bo thuka hwnkhe nokni kam da khainai, edit da khainai hai wng thang bwla. Hwnkhe bo thuchini phat phat kam khai paikha se. Tabuk hwnkhe to lumui tongmani gana o ang kwrwi hinkhe no se bo tamni sundruwi kabo do sundrujago. Hwnkhe bo thuka hinkhe ang bo haino gana o rokoi ma tongo ta kam se maya wngwi tongkha. Naikhe de. Chwrai gwnang ma kosto. Amno, ang mwnaino bo taisa sino nogo tongwi thangdi hinwi hwnmani bobo tongna naiya nok khatangjak ta ko bole kaiya ko chwngle kai borwi rohorjak kaham khe ba. Tei tamo khaina ba ma tongkha ta obono nijini nok hinwi hwnkhe borok khe chwla rok nai ba saimaya kho ta. Hwnkhe tongna naiya. Watwi watwi ma berai lai. Ma rimi kata kalai lainai nini mama. Bini bai song yago beraina twlangwi ma tong. Oh, sati kwchak kha ta. Sati se kwchak. Ma ber khele tongthokjago na. Mama. Belok da patap. Lama rok kepek wngbai khe ta. Twi nai di aro. Sakla. Twi twi. Koilo twi nahar hai ta ko. Oro takari bo ri. Nahar di busi sana ning suku. Nung sai miya mama. Nung sai miya. Thothok sagede sakla. Thothok. Ha? Lachi jago. Bo se chapun hagani bukhuk le to kota. Sai me tangini kapiru. Kha, anyo na, anyo na. Khayan doi kha. Habo. Kunu ya dang tong sa. Chana hano. Chadi, chalo kha. Ulo tai masa kala. Thok phului ya taisa. So hello guys. So hello guys. Chaksa cha, baksa cha. Chaksa cha, chaksa cha. Phone bai phone bai. Kon tini mo YouTube channel nung mami guys. Ang ko vlog khaya ko. Yang sa phone phone da. Iko da shopping saliya. Ha? Shopping. Mana kala koita phone to khoro. Tinta. Vlogger, vlogger mansa sok paija, kaisa na hamya. Ang saya. Chini, chwng khe chini ri sao. Chwng sugar free ri sao. Kaisa. Sasa vlogger. Sini nanya. O bai, sini di. Bayong ka bagwi bongno tisiya swng simi kok kaki bwtwini singkhe vlog bai vlog khainai ba. Ei kuchuk kaka. Vlogger bai vlogger. Nukya ba. Ang hur de. Ang hur de bai. Ang hur de video man tisa ka video man tisa ka. Asa ba si kun chukya. Tabung dino. Mwkhang rok phalna nango waisa wuisu. Phalna nangya se. Nahi 50,000 chahiye bai phai. Thok suka. Oh, bui nukha no khuk tisa ma soro sini ta sini mukhi nugwi chak sa. Khe hamda jak. Khuk tisa re tong kha. Ang kha sai nangla. Olo khe beng beng. Chak suka. Belai sawi khon. Ma. O kajol sama aro suku. Hinkhe ang nokno phungo bati bok baliya hinwi saya diba, baisa to bok baikha, hwnkhe tai baisa boknani hinwi. Tabuk ang horo se bogwi tongo, mamui songtwtwi horni 10ta tamna nai tongkha. Tabuk se ang bati bogwi tongo, mamui bo songo, bati bo bogo, hwnkhe ani video aswk no wngsinai. Bye bye. Hwnkha hwnkhe next video o malai lai phisinai. Ani video aswk no wngsinai. Video belai lok thangkha, norok bo naina akaijak.